Pemirsa, kita akan masuki habar nang panambayan. Di penghujung bulan Agustus 2020, DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna dengan agenda penandatanganan nota kesepakatan di ruang rapat paripurna kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 31 Agustus 2020. Untuk habar lengkapnya, mari kita simak yang satu ini. Di penghujung bulan Agustus 2020, DPRD Banjarmasin menggelar rapat paripurna dengan agenda penandatanganan nota kesepakatan bersama kebijakan umum perubahan anggaran wan prioritas pelapon anggaran sementara perubahan anggaran pendapatan wan belanja daerah Banjarmasin tahun anggaran 2020 di ruang rapat paripurna kantor DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, tengah hari Senin 31 Agustus 2020. Setelah seberataan fraksi menyatakan menerima, maka penandatanganan dilakukan dengan disaksikan anggota dewan wan SKPD lingkup Pemko Banjarmasin nang turut berhadir. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan rencana target pendapatan sebelum perubahan tahun anggaran 2019 sebesar 1,731 miliar rupiah mengalami penurunan menjadi sebesar 1,601 miliar rupiah. Menurut Ibnu Sina, seberataan pendapatan turun mulai dari APBN, APBD provinsi hingga APBD kabupaten wan kota. Bahkan sesuai peraturan Menteri Dalam Negeri nomor 20 tahun 2020 tentang percepatan penanganan virus corona di lingkungan pemerintah daerah, maka pemerintah Kota Banjarmasin melakukan refocusing wan realokasi anggaran jua penyesuaian target pendapatan daerah. Sehingga perubahan itu kan biasanya yang perubahan itu naik, ya kan, karena adanya potensi pendapatan yang didapatkan lagi. Nah, ini tahun ini memang terpaksa turun. Dan ini saya kira semuanya, APBN turun, APBD provinsi turun, APBD kota turun, semua kabupaten se-Indonesia juga turun. Nah, oleh karena itu, ada pesan khusus terkait dengan penanganan COVID, tetapi harus maksimal. Dan kami berharap di anggaran perubahan ini, hal-hal yang sifatnya fisik itu bisa dihitung betul, dituntaskan supaya bisa selesai. Apalagi ini sangat strategis karena ini tahun keempat dalam pencapaian target visi misi Banjarmasin Baik. Ibnu Sina berharap imbas dari dialihkannya anggaran untuk penanganan pandemi virus corona ini bisa mengimbangi pembangunan dengan hasil nang maksimal.